أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة في الدنيا والآخرة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الجنة، بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In katan sin pudji iban sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin yari isab kitaniyu dimatung ha waktu ipagnasihat sin manga kaguruhan natu' sin kitaniyu, dayn ha Ma'had Moro, dayn ha program sin Nidaul Islam, Channel 50, Islam TV, program pagtawagun Ad-Da'watus Salafiyyah sin Ma'had Moro. Speaking of Ma'had Moro, insha Allah, in pag-class, mag-resume in class, dumatung Sabtu ini, pitsa 3 sin November, insha Allah, magkita-kita niyu manga kamuliran sin kitaniyu iban manga kaguruhan, magtagna' na magbalik in pag-class. So, insha Allah, in dumihil muhadara, ha dum ini ha waktu ini katu', na in siya ini tanug da katan, insha Allah. Hambuuk da manga kaguru sin kami mataw kasi, na wayruun na manga, way nagbati' laung maghindu' kamu, insha Allah. Handa niya, bang awn manga, bang waktu class, bang awn manga kakitaan niya rooms, manga bilik, wayruun guru, na andu' surun niya. Siya mag-substitute. So, insha Allah, in guru natu' ini kalasahan, na siya in Assistant Director for Internal Affairs. So, di na aku magpalugay, in siya ini graduate dayn ha Madinah Islamic University. Insha Allah, di na aku magpalugay, Shaykhuna, فليتفضل فضيلة مشكورا الشيخ عبد الناصر عبد الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين بتعاقب الليل والنهار. وبعد، ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه. Mahuli manga kataw-taymanghuran namu' nagdurungug ha masa ini. Yari na isab kami manga kataw-taymanghuran niyu dimihil pangadjian ha dum ini. Mura-murahan panghinduwaa sin kitaniyu katan-katan, sabab subay taniyu pakusugun in panghinduwaa masa natu' ini. Asal dati aku kusug. In kami manga kataw-taymanghuran niyu, dimihil kami kaniyu pangadjian dayn ha kalam sin Mahasuchi Mahatinggi. Damikkiyan dayn ha hadith sin junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Di' namu' pa ikatukbal in pangadjian ha dum ini, manalam-salam kami ha manga kataw-taymanghuran namu' dimurungug ha lapal, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in hiyatud namu' ha dum ini mawn pa hadarat sin kamu, amuna in kalam sin Mahasuchi Mahatinggi. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل عليكم في الدين من حرج. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi, amu in pamaugbugan sin jantung taniyu, labi awla pamaugbugan sin akkal taniyu, lagi-lagi ha masa biya' na sin masa natu' ini, mataud na in calamity kimugdan, pamaugbugan sin anggawta' baran taniyu, salugay taniyu buli'. Wayruun na sasangdulan sin manusiya' ha kabuhi' niya, kiyasangdul niya na pa katan-katan sa' sumagawa' ayaw taniyu kalupahan in jukup sasangdulan, amura in Mahasuchi Mahatinggi. In ayat biyayta' kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ما جعل عليكم في الدين من حرج. Wala' in Allah Subhanahu wa Ta'ala naghinang sara' ha pag-agama, amu in piyag-agamahan taniyu ini, ampa hikahunit kātu'niyu. Wala' yadtu hinangan kitaniyu sin Tuhan sara' ha daakan niya iban ha liyangan niya, ampa kitaniyu kahunitan. Sumagawa' manga tuwan, hangkan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, diyaak kitaniyu kahinang marayaw. Lagi-lagi liyang kitaniyu pahinang, dayng ha hinang mangi', in sara' ha duwa yan, wala' duun in kahunit, kaluhay katan-katan manga tuwan. Dayng ha sabab yadtu, awn pamulansang kātu'niyu sin junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amu in hikakamdus sin pangatayan taniyu magtag-ipun pa Mahasuchi Mahatinggi. Amu in hikakamdus sin anggawta' baran taniyu umalup pa pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in piyalabay, piyahatud mari kātu'niyu ha junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Pamulansang ha kitaniyu labi awla amu in masa bihaun, balikan namu' mataud in calamity kimugdan. In hadith, dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله. Manga tuwan, pamulansang sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hipagpakuyag ha pitu tumpukan ini. Sabab magkagunahan kitaniyu kakuyagan. In kakuyagan kagunahan taniyu, bukun kakuyagan mag-alup in tau iban tau. Sagawa' kakuyagan mag-alup in ipun iban tag-ipun. Manga tuwan, di ha biyayta' sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, Pamula in sangkatu'taniyu. Bat sabab karna' kagunahan taniyu pamulansang, sataud-taud pamulansang ha masa taniyu. Pamulansang sin tau katu'taniyu kagunahan natu' da. Lagi-lagi pamulansang dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuin piyamulansang katu'taniyu sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hadis ini. Sabda sin junjungan, ha adlaw susungun magkagunahan kitaniyu, manga tuwan. Magkagunahan kitaniyu ha adlaw susungun sisilungan. In sisilungan ha masa natu' ini, bang di' kagausan sin tau, yan na in tatabangan sisilungan. Sisilungan sin kabuhi' sin tau. Sisilungan sin gimpaisan sin tau. Sagawa' manga tuwan, bukun ordinary in sisilungan piyamulansang katu'taniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Adapun in piyara sin dunya ha masa ini sisilungan sin pagkahi niya manusiya' yari ha babaw sin gumi, ordinary. Ordinary dayn ha ordinary, sin katan ordinary. Mayta' tuwan, sabab hinang-hinang sadja sin manusiya'. Awn limitation niya. Manga tuwan, magkagunahan kitaniyu adlaw kana-kana. Sisilungan. Amu in sisilungan bukun na dayn ha manusiya' pagkahi taniyu. Sisilungan na original dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in biyayta' di hadis ini. سبعة يظلهم الله. Pitu tumpukan pasilungun sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha way na kasilungan. Amura kuman in sisilungan ini. Di' na sila karahan sin pagkahi nila. Di' na sila kahaturan sin hisiyu-siyu man sa kanila. Amura kuman in sisilungan biyayta' sin Allahu Ta'ala. Hadis ini, iban in taud sin makasilung kaniya. In panguhan niya manga tuwan, piyamulansang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kātu'niyu, ha pitu, in umbul hambuuk niya, الإمام العادل. Nakura'. Dayn ha sabab yan magkagunahan kitaniyu nakura'. In katan pakaradjaan, subay awn nakura' niya. In siyabbut sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha pitu piyamulansang kātu'niyu, papagsaddiyahun kitaniyu sisilungan adlaw kana-kana, biya' sin pagtabang sin manusiya' ha masa ini, in umbul hambuuk manga tuwan biyulansangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nakura'. In nakura', bukun nakura' hambuuk sadja. Awn nakura' dayn ha taas pa baba', nakura' da. In kitaniyu bihaun ini hangad natu' hambuuk da nakura'. Nakura' dayn ha taas, iban nakura' pa baba'. Dayn ha sabab yan, in unu-unu hinang sin tau, awn nakura' niya. Biya' di kamu ha lawm ini bihaun, awn nakura' namu'. Bat bang ini nakura' kami katan-katan, di' jumatu in hinang. Dayn ha sabab yan, in agi sin junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bang awn tū kaniyu magagad, subay awn nakura' hambuuk. Na in kami ini ha lawm ini, lima in taud namu'. Awn nakura' namu'. Ini namu' yari ha lawm. Na, in pamulansang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in di ha dunya kapagtabangan niyu ra in sisilungan, sagawa' ha adlaw susungun, di' na kapagtabangan. Hisiyu in makasilung muna yan? Pasilungun sin Allahu Ta'ala. Bukun sisilungan atud. Sa' sisilungan ulung iban rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinda siyu yan manga tuwan. Nakura' ha taasan, iban nakura' ha babaan. Biya' sa, subay magulung in nakura' iban raayat. Dayn ha sabab yan in tū yadtu subay magulung sabab awn nakura' nila hambuuk. Bang naawn ha nakura' yan, nakura' iban sin piyagnakuraan niya, in pag-ulung kabayaan sin Mahasuchi Mahatinggi, in sila katan-katan yadtu pasilungun ha unahan sin pagnakura' sin Imam Adil. Manga tuwan, in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadis ini, solution sin problema jimatu ha masa Nabi. Mayta'? Sabab nagtagna' in problema dayn ha nakura'. In kabtangan sin manga kamaasan natu' yaun ha Isuk Bimba, pamintanga. Biya' diin in kabtangan nila? In sapa' laung niya, di' malubug dayn ha baba' harap pataas. Bang awn sapa' nalubug dayn ha baba' harap pataas, sapa' bulaug in sapa' yan. Ingatan niyu, paguy kamu, bang kamu ha daig sin sapa' yan. Ampa in sapa' yan nalubug dayn ha sikaan harap pataas, di' na kaw sapa' bulaug yan. Sagawa' manga tuwan, in kabtangan sin kamaasan natu', in sapa' malubug dayn ha taas harap pa unu. Na, manga tuwan, biyayta' piyamulansang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam di nakura' dayn ha taasan, iban nakura' di ha babaan. In had niya bang awn tū nag-agad, subay awn hambuuk nakura'. Na, manga tuwan, amu yan in biyayta' kātu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kulang ha masa natu' ini. Tiyu'-tiyu' ha masa natu' ini. Bang awn nakura', subay nakura' katan. Di' mabaya', subay ulalun nakura' katan. Laung sin bahasa Amerikan, impossible, mahinang sila nakura' katan, subay hambuuk sadja. Na, in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagbayta' na isab, in dayaw sin kaadilan. Manga tuwan, awn kissa nakauna. Kissa sin duwa tau. In kissa ini alamat sin kahatulan. Bunga sin kahatulan. Awn hambuuk tau dayahan, nami siya lupa'. Bang mami, tantu na sadja awn sin niya. Bang awn nagdagang, tantu na sadja, tiyu'-tiyu' na hangkan na siya nagdagang. Na, pagbi niya, kiyamuhan na siya sin lupa', bihun niya. Hawpun ta nagbi. Kiyamuhan siya. Kiyamuhan in nami. Kiyamuhan da isab in nagdagang. Ha mahuli manga tuwan, naawn na in pagbi, nagsulut na, pakaniya-pakaniya. Manjari manga tuwan, in nami sin lupa' yadtu, awn kiyabakan niya ha lawm sin lupa' nabi niya yaun, bulawan. Aha. Kiyabakan niya in bulawan ini, kiyadtu niya pa tau amuin tagdapu sin lupa' kiyabihan niya. Kadtu kunu' tuwan in kaadil sin tau nami ini. In tau ha masa natu' ini, sambil bukun lupa' niya, yan naglalawang. Nagdara kuwan, detector. Dayn ha sabab yan, sung na in gumi ini malubug. Yan naglalawang. Pagsayu-sayu mu yan, underground nagpapanaw in manga tau, maglaag sin bulawan. Sambil bukun lupa' niya. In kaadilan sin tau nami ini, pagkita' niya awn bulawan ha lawm sin lupa' niya, hiyuli' niya pa tau amuin tagdapu lupa' kiyabihan niya. Mayta' na hiyuli'? Bat sabab, in bini niya sadja lupa', way lamud sin unu. Masa natu' ini, way bihang kalimuhan. Na. Yadtu in pamintangan sin unu. Naliyag niya, na kiyabakan na in tau taglupa'. Laung na, "Tuwan, na yari aku, miyari kaymu. In aku iban sin ikaw, ti' mu sin pagbi sin alta'. Na bihaun, yari ku hiyatud mari kaymu, nakabak aku bulawan ha lupa' na bi ku kaymu. Na yari hiyatud ku kaymu. Bulawan mu, bukun kāku'." Kiyublaan in yadtu. Sabab in panghati sin yadtu bang naubus na in pagbi in katan ha lawm sin lupa' yadtu agad. In agi niya, na in bini ku kaymu lupa' sadja. Na yari in bulawan, hiyuli ku kaymu. In agi sin tau yadtu, in pagbi, ubus na. Kaymu yan. Atura yan tu, ha. Hatul in dagdagang, hatul in nami. Di' mabaya' ulian in yadtu. Ubus na laung niya in pagbi ta. In yadtu subay na hiyuli, sabab mayta' in pami niya lupa' sadja, way lamud sin yadtu. Awn bihan kahatul lawag aku na masa ta ini. Bang awn dapat hitapuk sin masa ta ini. Yadtu tuwan, in dayaw sin unu. In dayaw sin kaadilan sin nakura'. Kagunahan ha masa ini biya' tu dagbus. Na, manjari, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, piyulansangan kātu'niyu in piyanagnaan nakura', sabab yari ha masa natu' ini. Kulang in kimilal pagnakura'. Tiyu'-tiyu' dipik sin nakura', di' na siya magad. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, in kaagi niyu laung niya magnakura', pagtaat kamu kaniya. Salugay di' mamultad in tau yan, nakura' niyu pa. Bihaun tuwan, dusa tiyu'-tiyu' sin nakura', di' na aku laung niya magnakura' kaniya. Bat sabab, in pamutasi-ta dayn ha nakura', ha parakala' sibi'-sibi', iban parakala' dakula'. Sin wala' siya nakupur, sin wala' siya namurtad, dakula' in problema, jumatu ha lawm sin kawman. Na biya' sin masa natu', pagka wayruun nakura' recognize unta, nakura' na kita katan ta. Na manga tuwan, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, piyamulansang niya in yadtu, in hunahan nakura', sabab bang nagkangi' in nakura', na biya' sin sapa'. Dayn ha taasan harap pa kababaan. Na umagi, manayta' in tau. Kung dali sa laung na manga sapa' in tau. In yadtu piyaanggil comparison. Iningat sin manga kamaasan yaun ha isug gulangan yaun. Sapa' di' malubug dayn ha baba' harap pa taas, sa' in lubug dayn ha taas harap pa baba'. Bang nalubug dayn ha baba' harap pa taas, kagausan sin nakura' yan. Na bihan manga tuwan, naig in paglasa sin nakura' iban sin daya. Na bang in nakura' ini, hatul siya ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in umbul hambuuk. Pasilungun sin Allahu Ta'ala ha ulung iban ha rahmat, adlaw kana-kana, ha way nakasilungan, amura kuman in kawasa dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, Rasul sallallahu alayhi wasallam namayta' siya hambuuk hadith. ثلاث منجيات. Awn tu, in tu ini makapalihala' ha manusiya'. Makasalamat sin pangatayan nila, sin pikilan nila, sin pitu anggawta' baran nila, salugay nila buhi'. Tu manga tuwan. Salamat. Mayta' kaw di' masalamat? Sabab hatul. Na, unu in hambuuk makasalamat kaniya di ha babaw sin gumi? Misan kiyugdan na sin calamity. Al-adl. Amuna in tau hatul siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puspusun natu' na in kaadilan sin kitaniyu tau iban tau. Criticize da kaw. Sabab nag-aatu in duwa ini. Nag-aatu in mangi' iban marayaw. In atu sin mangi' marayaw, in atu sin marayaw mangi'. Sagawa' manga tuwan, in kaadilan dayn ha Allahu Ta'ala, way makaatu. Mayta' way makaatu? Siya in control sin katan. In kitaniyu katan-katan ini under control, pagbaya' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na bang kiya' sin tau mawn kaniya in kaatulan, na biya' na sin masa natu' ini. Di' makaya. Di', sa' bang yan kaadilan dayn ha Allahu Ta'ala, na complete in Allahu Ta'ala pagbaya'. Ampa in kitaniyu limited. Dayn ha sabab yadtu, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan kitaniyu, in security sin kabuhi' taniyu, atay taniyu, pikilan taniyu, iban sin pitu anggawta' baran taniyu, kaadilan tudju pa Tuhan, bukun kaadilan tudju pa tau, pa tau, bukun. Ati ang adji na sin tau katan-katan duun in kaadilan. Sumagawa', samantara' wala' duun in original kaadilan, magduruhun in problema. Magduruhun in problema. Na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan kitaniyu, in makasalamat kātu'niyu kaadilan dayn ha Tuhan. Mayta', bang awn kaadilan dayn ha Tuhan, papasun in pag-anyaya. Papasun sin kaadilan yadtu in pag-anyaya. Bang maig in kaadilan dayn ha Allahu Ta'ala, papasun sin pag-anyaya in kaadilan. Amu na Tuhan, di' matuhan masa ini. Ini karuwa, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, munjiyat, makasalamat kātu'. Ar-rida. Amu in kuyag. Na in bariman kuyag katan. الرضا بالقليل والكثير. In bariman makuyag ha duwa. Unu in kakuyagan niya? Tiyu'-tiyu'. In bihaun tuwan misan mataud, bukun da makuyag. Mayta', lagak in tau. In tau lagak misan nasasangkad, nasusungkad na in tiyan niya. Mabaya' pa. Awn pa laung na didtu sabaw. Pinggan. In kambing bang makakita' pinggan, ampa siya iyuuhaw pagkita' niya in ū niya muga, dumagan. In tau, pagkita' niya sin pinggan masarap, pangduan sipakan lima. Favorite ku ini laung niya. In bariman bukun lagak. Bukun. Na in tau bang lagak ha pagkaun, kiyakansugan na tuwan niya hapdi' na. In bariman, الرضا بالقليل والكثير. Makuyag siya ha tiyu'-tiyu'. Mayta' siya makuyag ha tiyu'-tiyu', amu in rijiki niya. Na mayta' siya makuyag dahat mataud, sabab makapagtabarru' siya ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makapagnapaka siya ha dan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn kaniya kana, bukun in kaniya tamma. In tamma kalagak, in kana na lawan sin kalagak. Kaya sa yadtu kuyag, na in duwa magtiyaun, bang maig na in kuyag, mag-unu na yan? Ay, padi, mag-unu na? Bukun magkalu, separation, kumaun na katas. Madtu na pa upis. Magbugit na in magtaymanghud. Magbugit na in magtiyaun. Susungun, magbugit na in magtaytayanan. Way san manjari magbugit magtayanan. Manjari pa magbugit, magtalat, in magtiyaun. Sa' in magtayanan di'. Bihaun sung awn na hinangun upis, manjari na magbugit, in magtalat, in magtaytayanan. Mayta' yadtu? Di' na makaya sin maas kaadilan. Adil in maas, sa' bukun adil in anak. Dayn sa, dayn sa mag-create in parinta upis, bukun magtalak in anak, magtiyaun in magtalak. Inday, unu na ba in ngan niya? Na yadtu manga tuwan. Security sin kita. Magad ha kaadilan, kuyag. Ini katu', manga tuwan, al-khashiyah, amuna in kabuga'. Amuna in kabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na in kita katan-katan ini awn kabuga'. Sa' kabuga' way pahala. Ampa in kabuga' pa Allahu Ta'ala, nagdara siya pahala. Ayaw yadtu, manga tuwan. Na bang awn katu' tu yadtu, nakalamud yadtu ha biyulancangan sin Allahu Ta'ala, piyabayta' ha Nabi niya mari katu', nakura' dayn ha taas iban ha babaan, bang awn kaniya bihadtu, lamud siya dayn ha manga pasilungun sin Allahu Ta'ala ha adlaw panagnaan. Ha ulung iban rahmat sin Allahu Ta'ala. Kagunahan kitaniyu tuwan, bihadtu. Ini karuwa. Pasilungun sin Allahu Ta'ala ha adlaw gana-gana. Ha way na lambung kabakan niya, amura kuman in ulung iban rahmat sin Allahu Ta'ala. شاب نشأ في عبادة الله. Bata'-bata', simulig siya magtuhan sabunnal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun bata'-bata', birihan sin ama' cellphone dayn ha hula' Milikan. Cellphone dayn ha hula' Jipun. Cellphone biya' ini laggu', magbihan, magbihan, magkatan-katan. Lagun niya in kampung niya taas sin langit. Sa' di' niya kabakan in nagpapanjari kaniya ha taas sin langit. Di' niya man kabakan in kampung niya ha taas sin langit, lagun niya ha babaw sin dunya. Na di' niya kabakan. Misan niya kabakan, pagkita' niya, way kaagilan. Pungkulung niya kampung. Manga tuwan. شاب, bata'. Bata'-bata' dayn ha kasibi'-sibi'. Sambil nahinang siya malaggu', simulig in atay niya, simulig in akkal niya, simulig in pitu anggawta' baran niya, magtag-ipun pa Mahasuchi Mahatinggi, hatul in atay niya, hatul in pikilan niya, malayngkan bata'-bata' siya. Na bihaun tuwan, di' mabaya' cellphone biya' ini laggu'-laggu'. Ordinary laung niya ama', ordinary na, dahi aku, pabiya' aku London. Na in ama', pidpid na, tatat na. Ini na damikkiyan, hilagang in bulawan, isanda in bulawan. Bang man, tanganan in cellphone sin anak niya, dayn ha hula' London. In layu' sin London, pila miles mari pa hadji? Malayu'. Na. Na, bang makadtu na pa pagtiyaw na in cellphone sin anak ku yan, yan na, dayn ha hula' London. Na, manga tuwan. Ampa in ini, di' magkagunahan cellphone. Cellphone asal in atay niya. Mayta', mag-ingat iban sin nagpapanjari kaniya. نشأ في عبادة الله, sabab simulig in atay niya, in akkal niya, in anggawta' baran niya, magtag-ipun pa Allahu Ta'ala. Mag-ingat in nagpapanjari iban sin piyapanjari. Di' na kagunahan in yaun. Atulayan, manga tuwan. Bata' ba'gu. Amu ini in kagunahan natu' bihaun. Bukun in kagunahan natu' bihaun magtudlu', misan in sila tuway ra, in kami ini awn. Magsama-sama kitaniyu. Ayaw kitaniyu imiyan misan in sila tuway ra. Bukun bihadtu. Sagawa' in aturun taniyu, unu in kabayaan sin Allahu Ta'ala, amu in piyasampay sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, na biya' na sin ini, palamurun, hikaruwa, شاب, lunggu ba'gu, usug iban babai, نشأ في عبادة الله, simulig siya nagtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Atura yan, manga tuwan. Kan siyusuku' yan. Hisiyu in responsible kanila yan? Hi master, hi director, bukun. In responsibility kanila, ha lawm sin bāy nila, nahinang responsible kanila, hi ama' nila, kay ina' nila. Mastal nila dum adlaw. Mastal sin nyawalihan nila, sin kabuhi' nila, sin dugu' nila, katan-katan, hi ama' nila, kay ina' nila. In mastal ha guwa' nagtabang sadja. Ampa in guide, puas sin guide, dayn ha Tuhan niya, sin akkal niya, sin kabuhi' niya, iban kamatay niya, hi ama' niya, kay ina' niya. Na, dayn ha sabab yadtu, biya' ta dayn di, شاب نشأ في عبادة الله, simulig siya nagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In bihadtu dagbus pasilungun siya adlaw kana. Ini ikaruwa. Ini katu, رجل قلبه معلق في المساجد. Ini yadtu bata' ba'gu. Ini usug na, subul na ka, unu na ka. Usug. Mayta' wala' siyabbut in babai? Wala' da kiyawajiban in babai pa masjid. Ampa ini usug, kiyawajiban siya pa masjid. Dayn sa dating siyabbut ikatu, biyulan 9, sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, رجل, usug, قلبه, in atay niya, himata'alluq pa masjid. Unu in hati niya yan? Di' paglisuan magsambahayang. Na in bata' ba'gu bihaun di ha Sambuwangan, bang awn hangkamilyun, pila in lisuan magsambahayang? Bang makarungug bang, gulgulung in tuhud. Yugulgul in tuhud, yugulgul in uan, yugulgul in habul. Bang makarungug bang. Malayngkan in bang, حي على الفلاح، حي على الصلاة، حي على الفلاح. Kari na kamu pa hinang, unu, matug, bukun. الصلاة خير من النوم. Sakali biyalis ka. In matug, marayaw dayn sin. Ampa in bata' ini. Himata'alluq. Himata'alluq, in atay niya pa mag-ibadat, hawnu-hawnu lugal maabut in pag-ibadat, labi awla ha masjid. Mayta' yadtu? Sabab in sambahayang ha masjid, hambuuk da in sambahayang isa-isa in pahala', in sambahayang ha masjid berjamaah, 25 iban 27 pahala'. 25 iban sin hambuuk. Hangkamilyun iban sin 25 milyun, hawnu in kawaun niyu? Ikaw, Pa Haji, hawnu in kawaun niyu? Hangkamilyun atawa 25 milyun? Atura yan duwa. In pamulan sa. Na, sakali, in bata' ba'gu bihaun kaibanan, himata'alluq in atay harap pa satellite, ha taas sin langit. Tumbuk, way naran, harap madtu niya. Amu in atay niya, signal niya, harap madtu, way. Dayn ha sabab yan, hawnu na siya makasilung? Na. رجل قلبه معلق في المساجد. Yadtu himata'alluq, magsambahayang siya ha masjid. Dayn ha sabab yan, manga tuwan. Awn di kissa sin hambuuk sahabat. Nainun in hambuuk sahabat kaniya. Laung niya, nainun aku kaymu, in pakayan mu. Sakahaba'-sakahaba' kaw pa masjid, malingkat sadja. Laung niya, awn piyangadjian ku, nakita' ku ha junjungan Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hadis niya, iban ha parman sin Allahu Ta'ala. In hadis laung niya, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن الله جميل يحب الجمال. Hangkan na laung niya in pakayan ku maabut-maabut magsambahayang sabab sin hadis yadtu, in Allahu Ta'ala malingkat, in kabayaan niya ha ipun niya malingkat. Plus, namayta' in Tuhan taniyu Rabbul Alamin, ha parman niya, خذوا زينتكم عند كل مسجد. Pakayan niyu in pakayan malingkat ha tiyap-tiyap kamu magsambahayang. Dayn ha sabab yadtu laung niya, bukun aku mag-ordinary bang magsambahayang. Dari katu' tuwan sambil tukung-tukung. Magsambahayang in tau mag-ordinary. Na unu in iyan niya, di' aku mabaya' umalup pa Tuhan. Nag-ordinary sin biyayta' niya, pakayan niyu in pakayan malingkat bang kamu magsambahayang. Na bihaun tuwan, grupu in dapat ini tukung-tukung. In tukung-tukung yadtu, amu in nakabakan mu. Na pagka biya' ini banus badju', awn badju' Milikan, awn badju' Arab, awn badju' pangantin, awn kinisan in badju'. Mayta' kaw di' mawn pa unu? Misan in masa nila yadtu kulang pa, sagawa' piyakaira sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in badju' malingkat bang siya umalug pa Mahasuchi Mahatinggi. Na, in matabag ini, amu in tutuan. In atay niya, di' mataalluk magtagipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan, manga tuwan. Na in yadtu, bang siya abutan na biya' yadtu in hal niya, awn sisilungan niya ha adlaw katan. Na. At ini katu, ikaupat. رجلان تحابا في الله. Duwa usug naglasa ha kabayaan sin Tuhan. Mayta' yadtu bukun usug iban babai? Uy, di' manjari maglasa in usug iban sin babai. Labi sin bihaun, magbichara in subul iban budjang ha cellphone. Di' manjari. Bang magbichara na in subul iban budjang, nikatu nila saytan. Na tuwan, bang piyami-ista in piyamilud sin subul iban budjang sin piyagbicharahan nila. Misan manuk in kaunun nila adlaw-adlaw. Tumamuk sila. Na bihaun tuwan timayug. Matamuk in cellphone, sa' in baran nila way. Nang ikapaddi. Yadtu na nahulug pa laud, di' na kabakan. Taymanghud ha agama Islam, kagunahan in paglasa kabayaan sin Allah Ta'ala. Na in duwa usug ini, تحابا في الله. Naglasa sila kabayaan sin Tuhan. Dayn ha sabab yan, in Nabi nagsabda ha dugaing hadis. من ثمرات الإيمان, laung sin manga ulama, dayn ha manga bunga sin iman, أن يحب الرجل رجلا لا يحبه بمال أعطاه. Lumasa in usug pa pagkahi niya usug, bukun niya liyasa in usug yaun, karna' kiyarihilan siya sin, karna' kiyabudtihan niya. Sagawa' liyasa niya, karna' diyaak siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In biya' ini dagbus paglasa, pasilungun sila sin Allah Ta'ala. In masa ta ini tuwan, ikaw lasahun, mu way kiyabudtihan. Ikaw niya laung na ikaw lumasa, di' maingat mamudti. Sa' makapainum katu' kawa. Di' misan makarihil katu' unu-unu karayawan. Ampa ini, تحابا في الله. Dayn ha sabab yan, adlaw susungun, pangasubu sila sin Tuhan. أين المتحابون بجلالي؟ Hawnu in naglasa kaamu'? Na mayta', حقت محبتي, mattan tuud kalasahan ku in manga tau yan. Mayta', تحابا في الله. Naglasa sila, wala', way piyuhung unu-unu. Sa' in piyuhung nila, aku pa man sin Tuhan. In piyuhung nila, pasilungun ku sila adlaw gana-gana. Na unu, وجبت محبتي للمتحابين في. Subay ku tuud, parman sin Allahu Ta'ala hadis, hadisul qudsi, kalasahan ku tuud mattan in manga ini. Mayta'? اجتمعا عليه, nabutuk sila kabayaan. وتفرقا عليه, damikkiyan nabutas sila kabuhi' iban kamatay, kabayaan ku ra. Bihaun tuwan nabulak na in magbagay kabayaan nila. Nabulak na in magkampung kabayaan nila. Nabulak na in mahadjana kabayaan nila. Wala' duun in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yadtu ikaupat na. Awn pa katu' langku' ini. Kalu-kalu maubus. In sumunud. رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Hambuuk usug bariman. Pasilungun siya in tau ini. Tiyawag siya sin hambuuk babai lingkatan. Mataud sin barkanan. Tiyawag siya. Na makahati na kaw bang babai in tumawag. Sangkaw di' nasuyan. Libre. In manga kausugan bihaun manglibre pa. In yadtu baliskat siya in tiyawag libre. Unu in agi sin usug ini? Hangkan na siya ini makasilung. أخاف الله. Bukun in bayta' niya, mabuga' aku kan ama', mabuga' aku kan ina', mabuga' aku ha bagay ku, masipug aku kanila, bukun. Na unu in kiyalapal niya? Ha nag-upil kaniya in babai lingkatan, dihilan pa siya sīn. Siya pa in bayaran. أخاف الله. Mabuga' aku kan. Na bang ikaw pa hadji biya' yadtu, mag-unu na kaw? Na. Mayta' kiyatumtuman niya in ayat. إن عصيت ربي, bang aku magmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, عذاب شديد, awn siksa'. Dayn sa yadtu bukun in kiyabayta' niya, mabuga' aku kan ama', mabuga' aku kan ina', masipug aku ha pagkahi, sa' in bayta' niya, إني أخاف الله رب العالمين. Sa' isab, usug marayaw. Na bihaun tuwan, والعياذ بالله, mamayad pa in tau. Mamayad. Ampa na mamasi-masi. Magdā sin basi, ampa siya mamasi-masi. Na manga tuwan, in usug yadtu. In usug yadtu, lamud siya dayn ha manga pasilungun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magkagunahan kitaniyu manga tuwan, ha bihaini in dagbus niya. Pamulansang ini kātu'niyu. Pamulansang, babai in tumawag. Sabab in kulang kaniya, usug. Mataud sīn niya, lingkatan siya, balkanan siya. Sa' in nakulang kaniya unu? In natawag bariman, in bariman, أخاف الله رب العالمين. Mabuga' aku kaw. Sapuhin na ka. Na, kita' manga tuwan. In pitna dimatung ha masa natu' ini. Fitnatud zina. Pitna sin parakala' ini. Na, sagawa' in bariman, taymanghud namu' ha agama Islam, lumamud kitaniyu kanila. Awn protection nila. Awn tampan sin atay nila. Awn tampan sin kabuhi' nila. Awn tampan sin katan pakaradjaan nila dayn ha babaw sin bumi. Bang in atay nila di' mataalluk pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. In ngan niya pag-iman, panawhid iban pangagad ha sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na in sumunud, usug dayn siya. رجل. Usug, amu usug. تصدق بصدقة. Nagnapaka siya, nagmura siya. فأخفاها, way niya piyamayta'. Pembihaun, way pa dimaratung yan, na in pahati. Matun kami. Di' niya pagbayta'. تصدق بصدقة فأخفاها, sipuk niya. Biya' diin in kawin niya nagsipuk. حتى لا تعلم ما تنفق يمينه شماله. In kaagi niya nagtapuk sin pagmura niya, sin pagtabarru' niya, unu-unu na piyagmura niya, piyagtabarru' niya, in kaagi niya sin pagsipuk, in diyuhal sin tuu, di' makahati in lawa. Unu in maksud niya, hiyallian niya in duwa parakala'. Hiyallian niya in mahinang riya. Na in tau usug nagsarakka ini, wala' siya nakapagriya, pasilungun siya ha rahmat sin Allah. Hiyallian niya in pagriya. Ini karuwa, hiyallian niya in sabbutun siya مدح الناس، أمام الناس. Hiyallian niya in sabbutun siya ha hadarat sin manusiya'. Bihaun tuwan mag-amal, mayta' ku tuud in sabbut sin, yadtu sin. Mataud pa in kāku' dayn sin kaniya. In usug ini, hangkan siya pasilungun sin Allahu Ta'ala adlaw kana-kana, ha rahmat sin Mahasuchi Mahatinggi, sabab in pagmura niya, sipuk niya, bang man di' kalamuran riya. In pagmura niya, sipuk niya, bang man siya di' sabbut-sabbutun sin tau, in katan pakaradjaan. Siyabbut, parman sin Allahu Ta'ala. Ya ampa ku لم يسرفوا ولم يقتروا. Jari pa bayta' dayn. Apabila sila magtabarru', magjakat na ka, magsarakka na ka, unu-unu na ka pagmura nila, bukun na kalandu' isab in pagmura, manga giyatusan, sabulak na hadja duun. Bukun isab nakalandu', tiyu'-tiyu' isab. لم يسرفوا ولم يقتروا. Ha utan sin duwa yan. Amu in kagunahan. Na, Tuhan, in dayaw sin usug ini. رجل تصدق بصدقة. Usug nagsarakka siya, nagmura siya, sin unu-unu pagmumura, فأخفاها, sipuk niya tuud. In kaagi niya nagsipuk, حتى لا تعلم ما تنفق يمينه شماله. In diyuhal sin tuud, main kanya di' nagkikita', eh. Unu in maksud niya, piyangkisan niya in mahinang riya. Hikaruwa, piyangkisan niya in sasabbutan sin tau. Amu in laung niya in usug marayaw. Di' siya mabaya' sabbutun biya' yadtu. Na, 2 minit na kuman. Ini, in sumunud. Amu na in manga tau, رجل, usug da. ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، يعني بكى. Usug in hinang niya magtangis sadja. Sa' bukun magtangis, kalawaan tunang. Bat mataud usug biya' magtangis, bang maig in tunang niya, di' na magtag kaniya, tangis na. Pula-pula in usug, bang matug, mag-good night ha kabudjangan. In kabudjangan, bang matug, mag-good night ha usug. Na sumungsung yan, bukun san good night. Awn san hibayta' dugaing. Bang kitaniyu bukun mapantuk ha ini, in ini puwisun na ha utuk sin tau. Bukun na solution sin problem, sa' puwisun. Ampa in ini hipaghalulay katu'. Hipagpasigla' sin karayawan. Na in subul biya' kanila ini, maupat in diyara ha tawad na. In usug ini ikaunum, ikapitu. Nasabbut man in karayawan sin Allahu Ta'ala. Magdihil siya karayawan di ha dunya. Magdihil siya tutungbas ha adlaw gana-gana. Sakali in usug ini, kusira. Awn kaniya taksir. Tiyu'-tiyu' da in nahinang niya karayawan. Sa' ha sabab sin pagmaaruy niya pa baran niya tudju pa Tuhan, nasabbut man in yadtu, bukun in piyagtangisan niya parakala' ha dunya ini, bukun. Sa' in piyagtangisan niya, amu in tutungbasan sin Allahu Ta'ala. Makapasurga' da ba siya yaun? Makasud da ba siya yaun pa biyayta' sin Allahu Ta'ala, tutungbasan ha adlaw gana-gana? Amu in piyagtangisan niya. Dayn ha sabab yan, manga tuwan, mataud nagtangis ha masa natu' ini, in tangis nila, maharap pa api narka' jahannam, wal iyadhu billah. Ampa in usug ini, subul na ka siya, aw maas na ka siya, ampa siya timangis. Karna' sin pagmaaruy niya, kulang in unu niya, in karayawan niya, palamurun siya sin Allahu Ta'ala. Hikapitu tumpukan siya, hikapitu group siya, pasilungun siya ha hadarat sin Mahasuchi Mahatinggi, in kasilungan niya, in ngan niya rahmatullahi alayh. Rahmat iban ulung kaniya sin Mahasuchi Mahatinggi. Dayn ha sabab yan, manga tuwan, mag-ulung-ulung kita. Wayruun pakaradjaan yari ha dunya ini mahinang sabab hikapagastu. In katan karayawan yari ha babaw sin gumi ini, mahinang dan, mahinang pagsababan hikapaglasa sin tau iban tau. Sakali tuwan, nag-enjoy na in kuting iban kuting, iban nabadju' sin kaibanan kuting, iban napagsudlay sin kaibanan kuting. Sakali tuwan, tau, way misan sudlay, way misan badju'. Sin biya' na ha ini balus badju'. Nag-enjoy na in hayup magkasilasa. Sa' wala' pa nag-enjoy in tau magkasilasa. Sambil hangkalum bay. Way. In manuk-manuk, in yadtu ha taas sin kahuy, naglalasa. In yari ha babaw sin gumi, naglalasa. In ista ha lawm sin dagat, dagat maasin iban dagat matabang, naglalasa. Way magsuntuk ista iban ista. Iban misan sila magsuntuk, ista da sila. Sa' in tau, manga tuwan, aturan niyu in kahalan. Na, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyulansangan kitaniyu sin pitu ini, bukun pitu sadja. Sa' di hadis ini, in taud niya pitu. In umbul hambuuk manga tuwan, amuna in natura. Na, in duhulan niya, amuna in tau magtangis. Na magtangis kitaniyu sin hinang natu'. Sakali tuwan, in lawan sin pagtangis kuya. In tau nagtangis, ha hinang marayaw, palamurun siya ri. In tau kiyuyagan ha hinang maksiyat, na harap niya na pakain. Manga tuwan, ayaw natu' kalupahan. In biyayta' sin Allahu Ta'ala, kahinapusan kabtangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu siya nagkhutba ha Arafah. Ha waktu siya nagkhutba ha Mina. Ha waktu siya nagkhutba ha adlaw hailaya. Niya in khutba niya, last khutba. Unu in last khutba niya? Biyayta' kātu'niyu. Wayruun pagsaggaan niyu. Wayruun pagbalian atay niyu. Way. Na sakali bihaun, nagsagga' na, nagbali' atay. Mayta', kiyalupahan natu' na in last khutba yadtu. In last khutba yadtu, كلكم لآدم. In katan kamu anak apu' hi Adam. وآدم من تراب. In hi Adam dayn ha unu? Dayn ha lupa'. Na in ikaw, dayn da kaw ha lupa'. Na hu, na awn lupa' nagsuntuk iban lupa'. Na way sa. Na, كلكم لآدم وآدم من تراب. Yan na pannaysa. لا فضل لعربي على. Way na kabidda' in Arab dayn ha bukun Arab. Wala' na kabidda' in handsome pa pangit. Way, bihaun tuwan, di' na hasipun sin handsome in pangit. Kapin kaw laung niya paghinangan tau. Oh, na bang siya in Nabi hatu rabbus. Awn piyapanjari sin Tuhan, kummi ilung, mahaba' ilung, pirus ilung. Oh. Oh. Jadi, awn pa way ilung, di' sa manjari, awn ilung. Taga ilung katan. Dayn ha sabab yadtu in hadis yadtu, parukunan, diyara na turu madlaw. Pagkita' mu sin handsome in ikaw pangit, taymanghud da kita laung, handsome, misan aku pangit. Way da kaw nakabidda', dayn da kaw ha lupa', dayn da aku ha unu. Ha lupa'. Sura yan, manga tuwan. Hinang in kagunahan natu'. In kabtangan yaun na. لا فضل لعربي على عجمي. Na unu in hinangun natu'? Magtulung tabang. Bang di' na makapagtabang ha unu-unu pakaradjaan, bang man makapagtabang in tau ini. Magtulung tabang in atay iban atay. Magtulung tabang in pikilan iban pikilan. Magtulung tabang in anggawta' iban anggawta'. In ngan niya yan, hangka iman. Hangka iman, no? Na. لا فضل لعربي على عجمي. الأسود على الأبيض. إن أكرمكم, in marayaw kaniyu bukun Arab, bukun maputi', bukun handsome, bukun katan-katan, unu in marayaw? إن أكرمكم, in mulia kaniyu, in honorable kaniyu pa Tuhan, أتقاكم. Amuna in manga tau miyagad sila tuud ha bautan, hatul in kabuhi' nila, hatul in hinang nila, pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Himinang sila sin daakan iban kuyag, timangkis sila dayn ha liyangan, buga' ha mulka' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na mura-murahan manga tuwan, patubtubun namu' didtu, uuhun na kinatay natu'. Uuhun natu' in kabuhi' natu', pataallukun natu' pa kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ampa magmisra, ampa manyuknyuk in pagkasi-lasa sin ipun iban sin tag-ipun, damikkiyan ampa di' mabutas in pagkasi-lasa sin manusiya' piyapanjari iban sin kagunahan nila. Didtu na sadja, manga kataw-taymanghuran namu', kalasahan, salam duwaa namu' kaniyu katan-katan, yan kamu ha pamaybay, nagkukulang-kulang, naglilingkud-lingkud, nagkukupi-kupi in kaibanan, na mura-murahan. Bang mayan anugharaan in pangatayan kaniyu, pangatayan kaadilan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, suhurun taniyu, angutun taniyu, bang man kitaniyu makalamud ha biyayta' sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, kitutumpukan hinang pasurun niya ha adlaw gana-gana pasisilungan sin rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا هداة مهتدين، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه سميع قريب مجيب الدعاء. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, yadtu natu' diyungug in salingkat-lingkat panghimati kātu'niyu, sabab in nasihat sin guru natu' kalasahan, na laung pa sin hambuuk guru, amuin al-waqi'iyya, jimajatu. Manga amuin manga problema yadtu, na jimajatu. Amuna yadtu, insya Allah, nasihat sin hambuuk guru natu' kalasahan, amu in solution ha manga jimajatu problema ha bihaun situation. Insya Allah, mura-murahan, in manga nasihat yadtu, in manga bulansang, na makabati kātu', makabati ha manga natutug, iban makabuhi' ha manga, makabuhi' iban makadihil ubat ha manga sila manga pangatayan nasakit iban sin niyamatay. So, insya Allah, tubtuban namu' in program namu', Ad-Da'watus Salafiyah sin Ma'had Moro, pagbalikan sin kami, mag-resume na in class dumatung Sabtu ini, November 30, 2013. Insya Allah, magbalik kitaniyu, magkita'-kita' kitaniyu magbalik, manga kamulidan, iban sin manga kaguruhan namu' kalasahan. Na insya Allah, kiyabiyaksahan sin programa ini, laung hi Katuan Jack, na hipagbalik pa nagnasihat, supaya siya in mangayu' duwaa. Insya Allah, Katuan, tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحمنا وعافنا واعف عنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا، اللهم اهدنا وأرنا الهدى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.